Hallelujah, hallelujah, Jesu ke morena tšatšing la ka tšeno. Bana bešo ke leboga ge modimo a bile le lena go tloga mathomong a beke goba yona beke ya e fetilego. Modimo o ka re a ka tšwela pele a le šogofatša ge a ntšo a re gopola dithapelong tša rena goba a ntšo a gopola bao ba leng dipetleleng le ditoronkong. Bana bešo lefase le boima le hloka modimo. Lefase le boima bana bešo le hloka gore ntho nngwe le nngwe re dirang lefatsheng o ka re ka mema modimo ka gare ga yona gobane Jesu ke morena tšatšing la ka tšeno le mo go sa feleng, gobane go ka ba mohola go maphelong a rena ge re ka bitsa modimo. Bana bešo mehla le matšatši ke rata go bolela goba go opela go modimo gore Jesu Kriste ke modimo tšatšing la ka tšeno le mo go sa feleng. Ke rata matšatšing a sa feleng gore bana bešo le tšatšing la lehono o ka re ka mo leboga modimo. O ka re ge o rapela tšatšing le o ka re modimo a ka kopana le wena. Bana bešo rapela modimo ka mo go sa feleng, rapela modimo le mo o sa rategeng, rapela modimo go le mo go bose go se mo go bose, gobane modimo ke modimo wa kwele bohloko, modimo ke modimo wa lerato. Bana bešo tšatšing la lehono ga re lebeleng lengwalo la Peter wa pele chapter 1 verse 13. Therefore prepare your mind for action, be self-controlled, set your hope fully on the grace to be given when Jesus Christ is revealed. Bana bešo go bohlokwa mo bophelong go tseba gore wena ana direction ya gago ya bophelo e ya kae. Malobeng go be go le boima, mara e re matšatšing a tlang go be kaone, gobane knowing, preparing yourself bana bešo le modimo o tlo kgona go tseba gore ge when Jesus is revealed le yena modimo o tlo tseba gore where and how to bless you. Bana bešo go na le dilo tše bile gore modimo o di blessitse wena fela, go na le dilo tše bile gore modimo o di tlišeditse wena fela. Bana wešo modimo o rata wena, o go agile in a different manner because he knew that you are a different breed, because o tsebile gore wena ko wena sebopiwa sa gage se se kgethegileng. Ha re tlogeleng gore ge modimo a re file dilo re boe re te compare le batho ba bangwe, re boe re dume go ba le ka batho ba bangwe. Tšhentšhang lefase gobane re filwe maatla le bohlale jwa go dira jwalo, mara impa rena gobane re rata go followa ba bana lego tšhelete, rata go tshwana le Bible gore ba famous, re lebala goba re neglecta seo modimo a re filego sona. Modimo ngwanešo o go file gore o be gona fao lego, gobane o a tseba gore when Jesus is revealed go tseba botse gore o go tloša point A to point B. Ngwanešo be ka go feta I was just a mere person, mara this week I am somebody, gobane I trusted the Lord, I trusted the process of God, gobane modimo ga lahle bana ba gage, gobane modimo o tseba botse gore wena ngwanešo o shotang mo bophelong. Modimo o tseba botse gore wena ke eng se e bile gore story ya gore o be kaone mo bophelong, mara gobane rena re a itebala re kgantšhetša modimo, re mo leboga ge fela dilo di le botse fela, re mo leboga ge re humme goba re tshwere tšhelete, bonnyane bo re bo tshwereng ga re mo leboge.
He re moopedi ha šetše a kene ke moya, gore Modimo o a halalela. Banna ha re roriseng Modimo, gobane Modimo ke yena pele le nnete le bophelo. He re be prepared, gobane Modimo ga a tsebe gore o tla neng. O tla re ga go etse ngwanešo a hwetša o se prepared, o boe o re wena Modimo ga go rate. Ngwanešo, set your goals in your life. Ga e bile gore ngwanešo o nyaka go ba an engineer, ga e bile gore you are doing it in 3 months ngwanešo, o tseba gabotse gore 18 months ka moka o tshwere N6. Prepare your mind ngwanešo, prepare yourself for action. Tseba gore wena ko wena Modimo o e bile gore o practice the exercise of the holy nature in you. Mara wena o nyaka go ba bala ka rena bo moganyetši, o ba bang ka nna o nyaka go ba le senna ke na leng sona, o end up Modimo a sa tsebe gore where to bless. Di blessing tsa gago di dutse di eme fela, gobane wena o frempile o tswile tseleng, gobane wena o mo ebile gore ga wa tshwanela go ba gona. Modimo o tlo go blessa bjang ngwanešo. Ngwanešo boela tseleng ya Modimo, gobane Modimo o batla go leboga. Modimo o nyaka go leboga. Boela tseleng ya Morena. Ga re tsebeng gore Modimo ke Morena Jesu Kriste wa Nazareta. Ba ba mo tsebago ba re ke monna yo e bile gore o fodisitse difofu, a dira digole gore di tsamaye. Ana Modimo o dirile mo phelong jwa gago, mo e bile gore mehla le matšatši o tlo dula o mo leboga. Ga re lebella Psalme 53, o e lebella gona go verse 1 up to verse 6. The fool says in his heart, there is no God. They are corrupt and their ways are veiled. There is no one who does good. God looks down from heaven on the sons of men to see if there are any who understand, any who seek God. Bana beshu nyaka Modimo. Here ga we bala mo verse 3. Everyone has turned away. They have together become corrupt. There is no one who does good, not even one. Bana beshu nolofatša tsela ya gago ya bophelo, gobane Modimo ke Modimo wa lerato. Boela tseleng ya gago, boela tseleng ya Morena, gobane Modimo o re you all turn away, not even one who's doing good. Batho ba robala tseleng mehla le matšatši. No one is willing to give them a shelter or a bed. Batho ba robala ba sa ja, mara wena o lahla dijo. Modimo o lebeletse. Modimo o re bana ba ka gane le dira eng. Ngwanešo dilo ga di tlhakane bophelong ba gago, gobane wena you wanna fight for yourself. Gobane ngwanešo o nyaka go lwa ntwa ya semoya le ya nama, o ka se wine ngwanešo. Bitsa Jesu dithapelong tsa gago, khunama ka matolo ngwanešo and ask God, God please be God in my life. God please meet me at the point of my knees. God please meet me at the struggle of my path, and the Lord shall challenge you. Ngwanešo, you shall know the glory and the power of God.
Ngwanesho, you shall seek the Lord, and God shall reveal himself. He boletse Peter wa pele verse chapter 1. Ere prepare yourself for action. Gobane modimo o tla re ga e tla ngwanesho gore when God is revealed, when Jesus Christ is revealed, we shall know that you are prepared for action. Bana besho, modimo ga a tle mo e bolo gore motho o sa teka-teka. Modimo ga a dule mo e bolo gore motho o sa teka-teka. Tlogela go teka-teka, o tsebe bogolo jwa bo modimo. Gobane modimo ke modimo tšatšing la ka tšeno le mo go sa felele. Ke rata go toucha Psalm 100, chapter 100. Re lebelle mo verse 1. Re no itse fela go verse 3. It shout for joy to the earth, to the Lord, all the earth. Worship the Lord with clearness. Come before him with joy songs. Know that Lord is God. It is he who made us. We are his people, the sheep of the pasture. Enter the gates with the thanksgiving and his counts with praise. Let the Lord be the Lord today, tomorrow, and forever. Gobane modimo ke ena modimo wa lerato. Bana besho ga re rateng modimo, ga re tsebeng gore modimo ke Jesu Kriste. Ke rata gore re rapele thapelo ye. Ere tata weshu wa magodimong, leina la gago ga lekgethwe, thata wa ga e dira ka mo lefaseng jwale ka ga e dira ka legodimong. O re felo hono bo ba ka mehla o re lebalele melato ya rena jwale ka go lebalela bana le go melato go rena. O seriše melekong, o re phološe go beng, gobane mmušo le thato ke ya gago.